ma io mi metto a fare il cazzo oh cazzo io vedo qualcosa di rosso non mi piace puttana ce la trovo ah sei sfigato godo fuori indietro ho preso che cazzo c'entra io ho fatto post morta e ho guadagnato il doppio dei tuoi punti oh quanto laghi pezzo di merda Tommy Tommy ci sei dalle arti contro Luca e vabbè oddio che cazzo è quello no mi devo metterlo no cazzo che sbragata raga che devo di avere imbattatore e invece avevo cazzo di cicchino emizioni pesanti in vista prima posizione dai Luca amici avevo il cicchino a poso del matador sei in giusto ma sono stato io appunto sei ingiusto sei un bar sei un falso sei ecco le munizioni pesanti cazzo cazzo di granata di merda Tommy so io come ucciderlo seguimi ciao Tommy oh Ma io non ti vedo O moi non ti vedo Nb. pneumica che ho preso anche cesi no ma quanto sbraccio schifo ok bastardo come fatto no tomi non mi ha ancora ucciso una volta dai dai scusa tommy scusa non volevo alleghiamoci no dove ci vediamo dove ci verità raga ma voi lo conoscete il bug di questa mappa eh si è è strano che tommy non conosco oh che cazzo è questo che cazzo è il muoio no tommy dove niente sai non dovevamo stare insieme ciao tommy no non l'ho preso mi caracca non ti capito già no Besso sei un bastardo Oh ma guarda Luca si scriva tutto i miei mini È incredibile Boh È divertentissimo È divertentissimo Ah va bene va bene Luca Oddio Giù con le armi pesanti va bene Scappiamo da Tommy che c'ha pistola d'or No Empico No ho finito le munizioni merda Mi scuotei putta dove cazzo sei? Non ti vedo No raga ma Luca Barra secondo me Usa le acque Oh i cheat Eh dai ti ho tirato Ma che che Praticamente mi è arrivato Mi è arrivato un colpo E poi sono morto Ma dai ma mica Ma Tommy Ma porca puttana Adesso Giuro che sei un'e Oh quick Quick Sei un enemies Ci ho fatto il quick Ci ho fatto il quick Ho fatto il quick a Tommy raga E ho di nuovo le munizioni pesanti grazie Ma scusa ti te Oh Tommy Non ti potete andare di pompa Non l'ho capito Quella faccia da usare Andate di pompa Andate di pompa Parola l'altra sto usando adesso Oh non so dove stiamo Epic Oh ma che sto Ma il calucro mi hai veramente rotto il cazzo Mi attivare pistola d'oro Un'ora prima Non ha senso Perché gli altri scappano nel frattempo Oh giusto per informazione No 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 Avevo la serie Avevo la serie Quanti da 25 Mi hai ucciso Eri invisibile usando l'alarma Ti dico proprio questo Oh Quanti quick Quanti quick Oh doppio quick Epic Mi diverto troppo No Oh Fa male l'uva Micchia Eh da dietro a un muro Siamo tutti rossi Che cazzo di versetto Oh cazzo No Titta che Titta sei suicidato Mi haiибati Ah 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 s'animana Non ti ho preso una volta Ma chi sta vincendo? Titta ho best Allora dai Titta Vieni un attimo che ti faccio fare due kill su best Oh Non lo so No Non ci credo Titta ti ho beccato in testa col cittino Ma c'hai sopra di tutto Per Ma Titta si può immettere bomba nuova? Ma infatti Non so se Qui c'è ancora qualcuno di vivo Però mi prendo le due kill Arrivo Bella raga Io me ne vado tanto Io anche Se vuole mi faccio un balletto No Titta fammi fare una kill finale No No Ce ne vado con il bifero Che figo Va bene Titta vieni Tommy vieni Dove stai che faccio l'ultima kill Dai Come hai fatto a sopravvivere? Non ha sé Ti ho beccato in testa col cecchino L'ho presa io Che cosa? Chi Ti ho beccato in testa col cittino